yayi malinga ndi January February zanga zimenezi ndithu njala ikukula kwambiri ikuvuta anthu akumagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana kuti apeze ndalama. For example, pali amayi awa amene agwiritsa ntchito njira imodzi yakuti owandika mtsikana ka zaka 14 kamene kali form 4 ndipo kakupempha school fees, komabe anakumana ndi nzwanya amene kati ziti ndani kaya ameneyo amene anagwira ndikuapanga expose pa phone kuti inuyo si mwana wa zaka 14 komano inuyo ndi mayi ndithu nchembere ka 5. Anyway guys, thank you so much. Chenjerani kwambiri ndi anthu amene amanguti andifuna fees kana kwanu kumangotumiza mmaphonya anthu eniena amene akufuna fees yo mmatumizira anthu ena amene ali ma scammers pa Facebook. Thank you so much Malawi and cameras. Hello. Mune bwino. Ndi bwino kainu. Ndikwankwanira. Ndine Shalamu kunzuzu. So mwasintha voice kumayankhula voice ya munthu wina ba. Ndine Shalamu soni ndi amayanga. Mumalemba message kumufuna school fees. School yanji imene ya 60,000. Ndi ku target. Kuja? Ku target kunzuzu. Then drama zingati? Banga 60,000 ndi ku open. Ku open? Aheda anzinaona? Andingofufuza namba. Meta mapunzira kumene kwenu? Ndi maphunzira kwina then mafuna ndikambe kumeneko sotana ndikanisa ukabwereza. Ana ukaniza ndani? Aheda akumeneko kwana ndikanisa ukabwereza. Zina ndana mena ukaniza ukabwereza. Ndiyankhule nawe ne. Tabena nditume anthu azapange. Because munthu ali ndi ufulu obwereza school ngati akufuna. So ndangonduza ni school yo ndi aheda amene anaukaniza niwo ndi ndani? Ndinali form 4. Amene anaukanizayo ndi ndani? Ndi fotokoze ndinali form 4 ndeno form 4 sinachite bwino so nthawi zambiri ndi majomba ku skulu. Muli ndi zaka zingati? Zaka 14 pa ndikwanisa 15. Muli ndi zaka 14? Koma okay wait guy, muli ndi zaka 14? Komano munali form 4? Skulu yanu munayamba mwezi ndi zaka zingati? Nayamba ndi wachichepere sport ku play na mpisa kwa naphunzira nsana. Nayamba mwezi ndi zaka zingati? Mayanga maina kuti namba ndi zaka 4. Munayamba ndi zaka 4? 4 kuphatikiza 8 ndi zaka zingati? 8 za standard 1 mpaka 8 ndi zaka zingati mukaphatikiza 4? Ku primary naphunzira mpaka na 7 mu 7 ana ndidumpisa ukayamba 8. Mwesa mnaphunzira mpaka 7 kena ku 7 mlana kudumpisa ukayamba 8. Ndi zaka 8 zimene zozo ndi 8 mukaphatikiza 4 ndi zaka zingati? 12. 12 mukaphatikiza za form 1 mpaka 4 ndi zaka zingati? Ndi 16. Ndenu mukumwe ndi zaka zingati? Ndi zaka 14 panopo ndikwanisa 15 pa 13. Koma okay mwachido maphunzira zokwana munthu wa zaka 16 koma muli ndi zaka 14. Ineyo munthu akakhala okuba ndi mazo kuti ndokuba ineyo ndokuba inu ndotani? Chifukwa yake nanena kuti choyambira pamene mungaziwire kuti ineyo ndokuba choyamba voice imene kumveka si ya munthu wa zaka 14 ndinu amayi. Namba 2 malakwiza pochula zaka zimene munayambira school ndi kuyamba form standard 1 mpaka form 4 kozi munthu amene amaphunzira standard 1 mpaka form 4 kuti samadumpisa mwina akali kuti wa private. Komano inyo maphunzira 1 mpaka 8 mukutero kena form 1 mpaka 4 ndi zaka 16 zimene zozo. Malemeza kuonjezera abobo account yanu ija mwayipanga create zana special yoti mukufuna mwambe kubera anthu. Account yanu ndi ya zana. China mapitiki imene mwayuza ichi. Si mwana odanga kaye ndi mphamvu yoti azikawa mu account mwanthu azikapempha ndalama. Usingu umene ujawu mwana wa form 4 sanga size imene ijawu mwana wa form 4 sanga makola sanga kuti azipempha fees mapempha fees ma Facebook mwana. Ndipo akolazo kala onyadiri.
sakuziwa ndiye kubako kumeneko chifukwa yake nanena kuti musanditumizire ndalama pepani ngati ndalakwitsa. ndikuziwa ureko chimene mapanga mumatenga namba ya munthu wina mzimayi wina ndikupereka kaya ndizibambo kupereka hayi ine ndimayaka even inu amene mutakuyankhula kuti ineyo ndimayaka nsikana wakuti imavoice kumveka kuti mwana wa zaka 14 mwamva voice ndikumveka kuti mwana wa zaka 14 pepani ngati ndalakwitsa pepani Mukulakwitsa. panga zinali choti ndingopita ku ayi zingonenani chilungamo amwene ine ndizimayi wakuti ndi ndana mwakuti thandizo la swabu mpaka analitawa ndikufuna ndalama yokwana mwako ndigwiritse ntchito koma osati ndine mwana wa zaka 14 ndi form 4 zosiyana ka mwana klasi imene mukuchulayo munthu wake amene akali ndi zaka 16 kumakwera inu mukumi ndi zaka 14 pezeka bwanji form 4 mwalembaso folo mukufuna kuti mukabwereze mwaona ndizo nama zokhazoka zimenezozo pepani ngati ndalakwitsa. mwalakwitsa kumene ayi mwalakwitsa kumene mukulakwitsa kumabera kuti muzibera anthu ma Facebook sadaka kuti muzabera ticho musayerekeze sokuita ku akaunti yawo inaliso chabwino pepani zikomo mkhani tsiku labwino nanunso. Like, share, Malawian cameras, right.